Can Be More Than Part-Time Lover by SOS. It's one of my absolutely favorite musician, you know. We can be more than part-time lovers. Hey, ladies, don't worry. If you want, we can be more than part-time lovers, you know. This is the office of the president. I'm always here for the ladies. Ca, n dooma. N dooma, bilaahi ŋa m buloo bula le, man. Ɲanco. Ŋa m buloo bula le, you know. Ko m be call la, ŋa naa ŋa sii ŋa hataaya faŋ over meŋ. But you know what? Now 8 days kono ŋa a bee ke saasaandiŋo ti, you know. Yes, man, Ɲanco. From Alexander Plus. I maŋ n jamfa naŋ, n fele Kofu Sindam jaŋ, you know. Then i naa jaŋ, i ye kontuŋ maafaŋo la dookuu dulaa to faŋ, ŋa kafe kandiriŋo faŋo dii i la, i ye over meal. Niŋ i lafita doo, i ye jaabanoo la check la kaŋ taari. N dooma, nte le mu, you know, my handsome bro. Yes, man. You are my favorite man, you know. Greetings, Campo. Greetings to each and every one of you out there watching. N ka naa another revelation le tandi ali la, meŋ ye a loŋ ko this is what is happening right now. Yes. N kodooma, Alex. Ali niŋ baara, ŋa some burning issue le soto, ye a loŋ n lafita meŋ address la saa. Ŋa emergency le soto jaŋ bii. Very terrible emergencies, you know. So wo le ye n na time o bee dilendi until now. I apologize for those of you might be waiting for so long to hear the other side of the story from this Landing Kunjaro. In the weekends, this week, yeah, n lafita la Oranienburg le, you know, n na former city. N lafita la moo le jiibee la jee, aniŋ some other issues. But niŋ n free ta Saturday, Sunday, normally n be free ne, but n ɲanta taa la Oranienburg le. N be Berlin bula la domandiŋ, you know. Saatee baa ɲiŋ be bula, ŋa taa n na small town o kono. I ye a loŋ town ndiŋo kono le kuu kendoo, kuu kee le ka diyaa. I ka i la kuwolu ke le, moo buka bo a kalama, you know. So, Gambianolu, I have some other burning issues meŋ ye a loŋ ko n lafita le. Right now, Gambianolu ye a loŋ ko this is what is happening in the Gambia. As ali la headline o la, ali ye a je ɲaameŋ, n maŋ jamaa safee noo jee because this is from Sulanding Kunjaro. So ŋa some screenshot le dii meŋ ye a loŋ ko n ka naa ɲiŋ na puru I will be able to narrate. Gambia government under Adama Barrow. Ali ye a loŋ ne ko some times ago, some months ago, the Gambia government fintita naŋ, especially the central bank, i ye ɲiŋ ne tandi Gambianolu la ko hackers olu le central bank ɲiŋ hack. As we speak now, the Adama Barrow government and then the direct administrative Minister of Finance and in central bank. Ŋa muŋ ne fo ali ye n na Sulanding Kunjaro la first revelation o kono? I ko the hackers olu mennu ye a loŋ ko i ye central bank la hack. Ŋa muŋ ne fo, n ko at the later part i bi naa kodoo le demand meŋ ye a loŋ ko it has to be paid to these hackers. Adama Barrow la mansakunda right now, they have paid a minimum of 2 million United States dollar to unknown hacker account. As we speak. Nte, ɲiŋ maŋ ke nte la kuma ti, this is Sulanding Kunjaro. The Sulanding Kunjaro ye feŋ feŋ safee naŋ, n ka wo le tandi ali la jaŋ to, you know. $6 million. Ɲiŋ, ŋa ɲiŋ taa le puru n kana ɲina noo, so that I will be able to. Sulanding Kunjaro la information is authentic, you know. The Adama Barrow government ye hacker le joo right now. Gambia la economy be in state o meŋ to, $2 million i ye wo le transfer. No wonder. Adama Barrow mansakunda ye the Air Force fee, the Gambia diŋolu ka meŋ joo, wo the so-called Air Force development fee ye a increase in order to subsidize this problem ye a loŋ ko a be happen in central bank. Gambia la economy be faa la le, under Adama Barrow. Due to these circumstances, ali ye Adama Barrow la, look, Gambia diŋolu be siiriŋ, Adama Barrow be Gambia, a be Gambia montage la. Saayiŋ n na secretary fele a ka n call naŋ. Folks, I will be back in a minute. I'll be back in a minute because this is very important, you know. I'll be back. Okay, n niŋ n na damage ye ɲoo moyi le, you know. N na damage, n na personal manager niŋ damage, you know what I'm saying? You know, we need somebody to manage us. So n na personal manager le ye n call. So fo n se wo la call taa. So I apologize for the short break. Folks, meŋ be keriŋ wo le ɲiŋ ti ko, the Adama Barrow government, ali ye a loŋ ne ko Gambia la economy be daameŋ to, Adama Barrow government, Gambia la economy be faa kaŋ ne. Not only Gambia, not only because i la financial mismanagement, but i la cluelessness about how to govern. A be Gambia la economy domo kaŋ ne ɲaa bee ɲaama. Mennu be Adama Barrow surround kaŋ, wolu fanaŋ be kodoo bii kaŋ ne a diyaata i ye ɲaameŋ. The counterfeit money, meŋ ye a loŋ ko a dunta central bank, is huge. Wo fanaŋ be Gambia la economy ɲiŋ hamper kaŋ ne very seriously. Muŋ ne naata happen de, the so-called hackers, mennu ye a loŋ ko i ye Gambia la, i ko i ye central bank le hack. Central bank. Adama Barrow mansakunda, as we speak now, wallahi, this is authentic information from Sulandinkoo Jaroo. They paid 2 million United States dollars to these so-called hackers wolu la account. Ɲiŋ ne report o laata ǹ na office of the ambassador today. Secondly, Suleiman Kamara. Ali ye Suleiman Kamara loŋ. Ŋa audio bondi jaŋ ne, ŋa a fo Suleiman Kamara ye. Sulandinkoo Jaroo ye meŋ dii n na, Suleiman Kamara fintita audio dedaa, a ko a be Mark Janneh le sue la court. Fo ŋa audio taa, Ustaz Imam doo le be Angleterre. A ye audio ɲiŋ taa ka Suleiman Kamara taa ka a advice. Ŋa wo fanaŋ na play n na platform o kaŋ jaŋ ne bii. Wo Suleiman Kamara meŋ ye a loŋ ko a ye IEC maakoyi ka 2021 December presidential election o ka a rig. Adama Barrow ye wo le appoint. Because this is part of their agreement. This is part of the agreement between this Suleiman Kamara aniŋ Adama Barrow la government. I naata muŋ ne fee, Adama Barrow mansakunda ye a allow le to institute or to build or to whatever establish an IT school meŋ ye a loŋ ko be tara la Gambia le. So Gambia la officialolu mennu ye a loŋ ko they need to have a basic knowledge of computers, like the staff of the executive or the ministry of whatever departments, government la employees. Niŋ meŋ lafita access soto la to have a basic knowledge of a computer, you have to go to this Suleiman Kamara la school. That's number one term and condition i ye meŋ agree. And number two, Adama Barrow wanted to appoint him to become Minister of Information. But this Minister of Information, wo naata muŋ ne ke, wo naata problemoo le soto dulaa to, because there's conflict of interest le naata ɲiŋ dulaa fuloo muumee bee to. So saayiŋ Adama Barrow be muŋ ne ke la silaŋ wo le. A wo Suleiman Kamara. Suleiman Kamara, Gambia diŋolu bee ɲanta ɲiŋ loŋ na, this Suleiman Kamara le ye Adama Barrow maakoyi ka IEC la data ɲiŋ tamper. Puru i be overvoting ke noo la ɲaadii le. Puru Adama Barrow be mansakunda be election o win noo la ɲaadii le. Because the IEC la chairman has zero ideas about the database, about computing. He has zero ideas. But the people surrounding Joe Colley ɲolu aniŋ Jagne ɲolu, ɲiŋ ne mu moolu ti mennu ye a loŋ ko they work hand in hand with Seedy Njie aniŋ this Suleiman Kamara. Suleiman Kamara, who is this Suleiman Kamara? Suntu Touray la best friend from UK. Adama Barrow ka wo le appoint as the security advisor, the cyber security advisor, because after the so-called central bank hacking ɲiŋ institution ɲiŋ, so i naata naa ɲiŋ appoint wo la. So Suleiman Kamara saayiŋ, a ka brag muŋ ne la ko, ate be Mark Janneh sue la court le. Niŋ Suleiman Kamara maŋ Adama Barrow maakoyi to rig the presidential election, why today Suleiman Kamara is being appointed as the cyber security advisor to the president? Cyber security advisor to the president. Sulandinkoo Jaroo le ɲiŋ kibaaroo dii n na de. Suleiman, niŋ bituŋ i be n sue la court, i si n sue court, i ye a moyi m be Germany jaŋ ne. I'm in the heart of Berlin, the West Berliner. Nte mu West Berliner le ti, you know. Niŋ i lafita fanaŋ n si n na address niŋ n na telephone number niŋ n na everything bee dii i la, you know. Ali ka naa n sue court le, i ye naa n sue court Berlin jaŋ, Central Berlin, you know. The Amtsgericht. Jamaanoo ka a di the Amtsgericht. N na High Court be jee le, you know, n na lower court ɲolu be jaŋ. So you are always welcome to sue Mark Janneh, because this is the revelation from the Sulandinkoo Jaroo. So let's go to the next topic, because later le be m be a ke la fat fat le ti, you know. The airport. Ali ye a loŋ ne ko Adama Barrow la government from the Gambia airport. The report meŋ fintita naŋ jee, ali ye a moyi jee le naata jee. The ye paymentoo meŋ ke, ye corruptionoo meŋ ke jee is 164 million Gambian dollars is corruption. Adama Barrow dunta wo le kono. Adama Barrow be teema. This is what Adama Barrow benefited from this. And all this amount of money, a maŋ duŋ moo buloo kono de. Adama Barrow niŋ a la croniesolu le. Adama Barrow niŋ a la surrounding. Muŋ ne ye Adama Barrow sila silaŋ? After that revelation, Adama Barrow niŋ a la moolu ye kulloto meeting ke State House. Silamiŋ Kunjaloo le ye ɲiŋ informationoo dii n na. N na ɲiŋ mobiloo ka tu faa la le. You know. Ɲiŋ Jarra Silla niŋ Kunjaloo mu banku diŋ kende baa le ti. Yeah. So, biriŋ wo kuwo ɲiŋ keta, Adama Barrow niŋ a la moolu ye kulloto meeting ke State House. Because right after that revelation, United Democracy Party la, the former minister, finance minister, Amadou Sanneh, a ye diyaamu muta West Coast Radio to. A ye revelationoo tandi jee. A naata ɲiŋ ne tandi Gambia National Assembly membersolu la ko i ye Adama Barrow impeach. Because of Adama Barrow daa bulata corruptionoo meŋ kono. Wo corruptionoo ɲiŋ Adama Barrow faŋo le, 164 million dollars. Adama Barrow niŋ a la moolu le ye a talaŋ-talaŋ. A maŋ ke komi wo so-called security feŋko airport moolu le ye wo benefit wo la de. Wo joota Adama Barrow le bulu. Adama Barrow la personal benefit le wo ti in the Gambia. Adama Barrow is the most corrupted president Gambia ever have. So, ɲiŋ kodoo joota Adama Barrow la personal account le kono. Adama Barrow la personal feŋko le. Adama Barrow la kodoo ŋa a fo ali ye, a ka a bee maabo Saudi Arabia. Arab world. Wo waatoo fanaŋ be finti la naŋ, a be a fo la silamiŋ Kunjaloo ɲiŋ wuli ye a fo. So, Adama Barrow niŋ a ye tiimoo le londi minnu ye a loŋ ko i bi naa, i sobita ko, because Amadou Sanneh, the former finance minister la statementoo, députélu be working na le pur ka issue ɲiŋ table. That particular issue ɲiŋ table National Assembly. So i be députélu le approach kaŋ kiliŋ kiliŋ. The National Assembly, the NPP la députélu i niŋ wolu benta le. I niŋ wolu ye meeting soto le ka a tandi i la ko niŋ any issue raised, any conscious issue raised pertaining to these impeachment issues, i ye a table at National Assembly. There are many National Assembly members le bi jee, minnu ye a loŋ ko i be wolu bribe la kodoolu la, including some of the United Democracy la MP. I be i bribe la ɲaadii le? Niŋ a ye a tara ɲiŋ issue ɲiŋ raised National Assembly, National Assembly membersolu meŋ ɲanta vote la, n be a tandi la Gambia diŋolu la ko, moo wo moo ɲanta naata table, ɲiŋ issue ɲiŋ table National Assembly. Any National Assembly maŋ soŋ na taa la during that voting process, i ye i faŋ absent ndi, i si a loŋ wolu ye kodoo ɲiŋ muta le. Wo le ye a tinna i maŋ pare ka daa ka wo kuwo ɲiŋ taa ka vote for no confidence. Ka Adama Barrow ɲiŋ na impeachment process ɲiŋ niŋ i be a taamandi la. Or any corruption meŋ be keriŋ jee, niŋ i ye a la kuwo ɲiŋ table at any time National Assembly. Niŋ ali ye a je ko any National Assembly members, I mean, i maŋ continue, i maŋ pare ka being part of this process, or ka voting ke, i si a loŋ ko wolu ye kodoo le muta Adama Barrow bulu. Huge amount of money, i be i bribe la wo la. Ɲiŋ including all the National Assembly members mennu ye a loŋ ko i be approach la. But among these National Assembly members, moo saba bi jee, National Assembly moo saba bi jee, ko n si wolu yaamari. Mr Kanteh. Moolu be n call kaŋ na from Mr Kanteh, Busumbala. Is it Alhaji Kanteh? Mr Kanteh meŋ ye a loŋ ko the former police officer le mu a ti nuŋ, ate le mu nuŋ security officer ti at the office of the president. Adama Barrow ye a bayi, a ye a murundi naŋ police, i muruta koteke i ye a bayi police unlawfully. After 3 years jot na, Mr Kanteh naata naa loo United Democracy Party ticket la, or as an independent United Democracy Party ticket in Busumbala. I naata i ye a boyindi. I be muŋ ne ke la silaŋ? Adama Barrow is working. Ali ye a loŋ ko Jammeh la posinoolu, mennu ye a loŋ ko vice president ye a posini meŋ na. The former Gambian ambassador to United States, Mr Fadera, ye a posini meŋ na, i ye a faa. I bi jee le. So National Assembly, i niŋ ɲiŋ Evian's, ɲiŋ water production companies meŋ be Gambia, i niŋ i be dookuwo ke la le. The special bottleolu mennu ye a loŋ ko i be prepare la ka i samba National Assembly pur i be i miŋ na meŋ na. Either a be ke la juice le ti baŋ, walla a be ke la normal water le ti baŋ. Ali la Gambia United Democratic Party la minute, the MPs, ali si i check. Bari moo saba bi jee de ko n si mennu yaamari. Wo le Mister Kante ti, Honorable Kante, aniŋ laatirikundaa laa Yaya Menteŋ Saɲaŋ, or Yaya Saɲaŋ, laatirikundaa Sabiji, aniŋ Tuuma Njaay Banjul. I be AVN butoŋolu meŋ dii la ali la, i be ali supply la meŋ na National Assembly puru ali be miŋ na, meŋ na la refreshment waatoo. Either it's going to be a saft, a juice, or a ɲanta ke la jii le ti. Ali si check jee, i si ali portion noo la at any given time. Because atolu bii, itolu ɲiŋ ne mu Yakumba Jeete ti. Yakumba Jeete be nuŋ jee, a be looriŋ la trot kaŋ nuŋ ɲaameŋ. This man, these two people ŋa mennu indicate, ŋa mennu too fo teŋ, ɲinnu be looriŋ wo dulaa le to. Tuuma Njaay, Alhaji Kante, and then Yaya Menteŋ Saɲaŋ, laatirikundaa. Ali si check ali be meŋ miŋ na State. Niŋ ali niŋ ali fansuŋ jii si taa noo, ali ka laa samba State House. United Democracy Party militantolu bee le wo ti, i la MP, National Assembly. Any National Assembly ye a loŋ ko you are against Adama Barrow la dubious government. Niŋ ali bi taa niŋ ali la fansuŋ jiilu ka taa, walla ali ɲanta juice meŋ miŋ na, ali kiliŋ sansi le ka taa. You have enough salaries. Why can't you just get yourself a water? Ali ɲanta domori feŋolu mennu ke la jee, ali a bee cancel, i si ali portion noo la at any given time. Sulandiŋ Konjaaroo le ɲiŋ reveal. The third topic, Adama Barrow niŋ the current Minister of Justice, Dawda, aniŋ Dawda Jallow diyaamuta. Dawda Jallow ɲanta ke la the next vice president. Fo niŋ a ye a tara because of this revelation, wo ye a tinna i ye a baayi. Bari ɲiŋ ne discuss-ta, ɲiŋ ne be laariŋ Adama Barrow la taabuloo kaŋ, i be Justice Minister le bondi la jee, i ye naa wo ke the vice president ti. Jumaa le ɲanta ke la the next Justice Minister ɲiŋ ti? Wo le the Chief Justice a diŋo, wo le ɲanta the Dawda Jallow ɲiŋ substitute la as Minister of Health. Now, ali Adama Barrow je a ka gajaŋ. Adama Barrow lafita the Dawda Jallow ɲiŋ ne samba la naŋ as the vice president. The current Chief Justice Hassan Jallow, dinkewo Hassan B. Jallow, wo le ɲanta ke la the Justice Minister ti. You see how Adama Barrow wanted to, nte diyaamu la wo dulaa to foloo. But ɲiŋ ne mu the next target. Ɲiŋ ne be laariŋ Adama Barrow la taabuloo kaŋ bii. And then the government lafita work la teŋ ne puru ka the next vice president ɲiŋ meŋ ɲanta ke la a ti, wo le mu Dawda Jallow ti. Yes, to the next VP. Alhaji Kante and Busumbala and other things. Tuuma Njaay ŋa wo fo le. These are the 4 to 3 P, we have to be very careful, okay? That's ŋa wo fanaŋ fo le. So, okay, the National Assembly members olu ɲanta meŋ miŋ na National Assembly, ŋa wo fanaŋ diyaamu le. Ali si a loŋ ko, as you are part of the opposition National Assembly members, even i mu NPP la member le ti, but Adama Barrow la mansakundaa ka taa ɲaameŋ, i ye ɲaa faa, and you have to stand with the citizens. Ali si check ko ali ɲanta meŋ miŋ na jee. Ali si check ko ɲanta meŋ miŋ na jee. Either i ye ali domorindi le, ka ali posin ka ali faa, walla i be mooroolu le use la, mooroolu mennu ye a loŋ ko i be mooroolu ye nasolu mennu dii la, jalanjiyolu mennu dii la. I niŋ ɲiŋ Evian Bottle Company, ɲiŋ mennu ka water produce Gambia, i niŋ wolu le be diyaamu la. They will have to provide a special package meŋ ye a loŋ ko wo be government la official le supply la, walla National Assembly members le be wo le supply la. So wo be miŋ na National Assembly dammaa le to. So i be muŋ ne ke la jee? Either i ye ali posin, walla i ye nasi caali wo dulaa to, aniŋ i la wo jalanjiyolu, puru ka ali soŋ moo to la, niŋ Barrow ye feŋ wo feŋ fo rek i ye wo ke. Ɲiŋ ne mu i la target ɲiŋ ti as now, since this impeachment issue ɲiŋ raised, ɲiŋ be tara la i la kuwolu kono meŋ ye a loŋ ko wo le mu Adama Barrow la mansakundaa la targets ti. Adama Barrow is very scared at this point in time because of ɲiŋ audio report, ɲiŋ auditing report meŋ keta teŋ. The audit report meŋ ye a loŋ ko Amadou Sanneh fintita a la, diyaamuta a kuwo ɲiŋ na. A ye so many instability le naati Adama Barrow la government kono. Biriŋ a ko the Gambia National Assembly members olu ye a loŋ, ye bankoo la interest ɲiŋ jiibee, ka i taa puru ka a impeach. Ɲiŋ naata naa instability jamaa naata Adama Barrow la mansakundaa kono. Wo le ye a tinna i diyaamuta ɲiŋ Evian Bottle Company nkoolu ye. Either ka i la jalanjiyolu naati ka a ke wolu la ti special supply ɲiŋ dedicated to the National Assembly member, puru na National Assembly members olu ye wolu miŋ ka i sondomoo tiɲaa, walla niŋ meŋ ye a jikita moo dantaŋolu meŋ na ko wolu be against la no matter what. These are Kante, aniŋ Sanyang of Latrikunda, Busumbala, aniŋ Banjul, Tuma Njai. I si wolu posit noo le at any given time. Because they hate these two, three individuals at all cost. So, waatoo ti jee, m be tariyaariŋ ne, you know. Later le, billahi. Maa ina gite. Ali m batu ŋa ɲiŋ bondi baŋ. Okay. So, the last topic is, wo ɲanta ke la muŋ ne ti? Rohilo. Rohilo is in a deep shit in Banjul. Niŋ i naata Democratic Party members olu maŋ loo, Rohilo maŋ special team o ɲiŋ londi in Banjul, Adama Barrow niŋ a la moolu fele pareeta. The so-called Banjul project in Tobacco Road is just bogus. Adama Barrow la moolu ye moolu londi because i ye a loŋ ko Tobacco Road, Rohey Malick Lowe a ye strong support soto ɲiŋ dulaa le to. I be muŋ ne ke la? I ye tiimoo le londi saayiŋ teŋ, mennu ye a loŋ ko i be kalla taa la moolu le nooma saatee kono ka i loŋ, i ye how many number of vote le soto. I la vote ɲiŋ, they are ready to buy. Ka i la votes olu collect i bulu. Each family should get at least more than 10,000 to 15,000 dalasis. Niŋ i ye three to five voters card ɲiŋ soto noo, from each compound in Tobacco Road. I be a try kaŋ ka a saŋ. Puru i be Rohey Malick Lowe la vote ɲiŋ i be a register la ɲaadii le. And then jumaa le bi jee, i lafita muŋ ne londi la koteke? Adama Barrow be another independent candidate la support sponsor la. Because i ye a je le ko moo wo moo be NPP, wo be carte fayi la NPP le. And moo wo moo be UDP, wolu be carte fayi la UDP le. UDP militantolu, they are very loyal. Bari i be muŋ ne ke la? I be a mix la UDP la stronghold ye duŋ jee, baawo bankoo be bataariŋ ne. Konkoo le be Gambia. I be wo kodoo ɲiŋ use la puru ka taa ka voters card ɲiŋ saŋ wo bulu. Family meŋ be bataariŋ bii, niŋ i ko i be 10,000, 20,000 dollars le dii la wolu la compound o kono Banjul. Some families are ready to give out i la voters card puru i la 20,000 o soto meŋ be serve la for the next 3 months. But after that 3 months, they will continue to suffer. So, therefore, Adama Barrow be another independent candidate ɲiŋ sponsor la puru ka Rohey Malick Lowe la vote ɲiŋ divide aniŋ i la NPP by using money also to buy the loyals United Democracy Party militant because of, due to circumstances, due to the hardship meŋ be Banjul kono bii. Konkoo le be Banjul. Ɲiŋ na nte la date maŋ soŋ na sii la Banjul. A la life career bee ke Banjul, a ye dookuwolu bee ke jee, a ye kuwolu bee ke jee, a bota le jee. Nte la brothers olu half olu bee wuluuta Banjul. Nte dammaa le wuluuta Brikama. The rest, wolu bee wuluuta Banjul ne. A na maŋ soŋ na sii la Banjul. Because i maŋ Ala muta. I buka Ala muta. So, Rohey Malick Lowe, ɲiŋ mu a la biggest problem le ti. The last topic, ŋa diyaamuta United Democracy Party members olu ye ne, over voting during the presidential elections, sorry. During the presidential elections, we talk about the overvoting. Adama Barrow ɲolu ye muŋ strategy le ɲiŋ use in order to reach the presidential elections. And the same strategy will continue today in these coming elections. The strategy is, ŋa na general progressive anytime. The overvoting strategies, Adama Barrow be meŋ ke kaŋ i la mansakunda. Wo le ɲiŋ ti ko Gambia United Democracy Party militants, size. Anytime, you know. This local government election meŋ ye a loŋ ko ka naa Gambia bankoo kaŋ, United Democratic Party must be very vigilant. Suleiman Kamara, ŋa a fo ali ye ne, ɲiŋ ne moolu ti minnu ye a loŋ ko i niŋ Adama Barrow mansakundaa denta le presidential election o ɲiŋ reach. And Adama Barrow government saayiŋ they are constantly working. Niŋ i ye a je assurance dii Bakar Badjie la puru ka ministry position o ɲiŋ bula a ye naa contest with Talib Bensouda. Adama Barrow ye two interest le soto in KMC. Currently, Adama Barrow, Talib Bensouda buka bankoo la kodoo withdraw ka a cika ka a dii Adama Barrow government la, a maŋ wo ke. KMC ye meŋ dookuu ka a murundi KMC banku diŋolu le kaŋ, ka banku diŋolu nafaa la. Adama Barrow doesn't want that. Adama Barrow needta moolu la KMC meŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo la naafuloo bii la le ka a cika ka a dii Adama Barrow la State House. Like, wo le ye a tinna i ye Bakar Badjie samba naŋ Gambia. Bakar Badjie samba naŋ KMC. And i ye ɲiŋ assurance dii Adama Barrow, Bakar Badjie la ko i ye presidential election o rig ɲaameŋ, i be this local government election o fanaŋ rig la wo le ɲaama. This is quite important for Adama Barrow. So United Democratic Party members, they need to be very focused in this. Number one, wo le ɲiŋ ti overvoting. I be muŋ ne ke la, these are the two strategies i ye meŋ soto naŋ. Wo le ɲiŋ ti ko, each polling station o, the number, the list meŋ ye a loŋ ko a ɲanta voting ke la that polling station o kono, Gambia government, United Democratic Party militants, you have to be very ready. Ali ye a bee loŋ, each and every list meŋ ye a loŋ a ɲanta appear la dulaa to. During the election, i be muŋ strategy le ke la? I be a make sure le itolu la moolu lafita mennu ye voting ke. There are two different lists le be tara la i bulu jee. The list meŋ be appear la United Democratic Party la moolu buloo kono, aniŋ other politician la moolu buloo kono, aniŋ the list, the IEC la agentolu mennu be tara la looriŋ jee ti, the polling agent, the IEC, maŋ a loŋ ɲaadi, the IEC mennu ka responsibility ɲiŋ soto, presiding officers and other things. Mennu ye a loŋ ko IEC la moolu le ti. Wolu be listoo meŋ soto la puru voters wolu bi naa. Wo list ɲiŋ, listoo meŋ ɲanta appear la each polling station kono is going to be different. But itolu be moolu, i be listoo meŋ soto la, wo be ke la moolu le ti mennu ye a loŋ ko they are not even part of that region. Ɲiŋ outside voters wolu le. And this list, they are part of the IEC la data kono. Because Suleiman Kamara ye i maakoyi ɲiŋ ne la puru ka IEC la data ɲiŋ infiltrate. Ka foreign voters wolu taa ka a bee insert jee. And this name has to be appeared in the list that the IEC la moolu be meŋ soto la during the election. So wo le be overvoting cause la. I be dulaa doo je le, i be kind of, i be voting ɲiŋ ke la le. A be taa, voting ɲiŋ be continue la, continue, a be futa la sara niŋ i ko 5 o'clock le voting ɲiŋ ɲanta ke la. Itolu be a stop la wo dulaa to. Bari i be wo ke la noo ɲaadi le? I be a loŋ na ko polling station kono there will be a overvoting strategy le. Wo be ke la overvoting ne ti. Itolu be a make sure le niŋ itolu la moolu wolu ye kartee fayi, i la foreigner le kartee fayi daa wo daa fo itolu soota tumoo meŋ. I be polling station o ɲiŋ cut la wo dulaa to. Hani a tara these other militant people ma. So United Democratic Party la moolu mennu ye a loŋ ko niŋ ali lafita election o ke la, ali be soro la le as early as 5 o'clock in the morning. Ali ye taa kartee fayi Brikama Area Council aniŋ KMC niŋ Banjul aniŋ LRR aniŋ Basse. Ali ye a make sure ali ye taa as early as possible puru ali be kartee fayi noo la ali la moolu ye ɲaameŋ. And overvoting, the list o meŋ ye a loŋ ko IEC la members olu be a soto la, ali ɲanta a make sure la le fanaŋ. The same list o ɲiŋ fanaŋ, ali be a make sure la ali ye a compare. Each name bi naa ka kartee fayi, ali be a make sure la, kana koronto. Let's take your time. I la name ɲiŋ check. Niŋ i ko Mark Janneh lem, ali ye a la name ɲiŋ check. Mark Janneh fo a appearta ɲiŋ polling station o le to baŋ? Fo Mark Janneh niŋ na name be appearing jee le? The IEC la information o meŋ be i bulu, Mark Janneh jelu le ka naa kartee fayi jee? You have to know that. I be name kiliŋo je la le, a bi naa the same name be kartee fayi la wo dulaa to more than four times. Because i ye liquid le soto meŋ ye a loŋ ko niŋ itolu ye a maa, a be ink ɲiŋ bondi la i buloo bala le. Ŋa ɲiŋ fo le during the presidential election. These are how they are going to use to rig this election also. This is part of their strategies. And then the non-existing polling station. Ali la intelligence service olu ɲiŋ londi ka taa bankoo kaŋ during the election and before the election, a day before the election. Buŋo le kono, ali la environment o la, ali be vigilant. Ali ye a je moolu ka duŋ daameŋ to, daameŋ ye a loŋ ko i ye a secure. Especially one man, NPP la one man be Brikama la suwo kono. There will be a non-existent polling station meŋ ye a loŋ ko kartee le be fayi la jee. And this one, A be reflect la IEC la data le kono. I la total number, i be totality, niŋ i be total ɲiŋ ke la, the number of votes pertaining to one particular constituencies, i be wo le taa la with this non-existent voter station, ka a compile, wo le be read la at the final results. Ali ɲanta ɲiŋ ne loŋ na. This is the factual information about this non-existent polling station. United Democracy Party la members, ali be vigilant. Ali be ready le to die. Ali be ready le violence baa ka taa create wo bankoo kaŋ. But there is no single way puru ɲiŋ ɲanta election o ɲiŋ rig la ɲaama. This is the information. Sila niŋ kunjaaroo meŋ diŋ, a ko ŋa a dii Gambia diŋolu la. Recap of the story is 2 o'clock. Adama Barrow government, Central Bank, ye 2 million United States dollar, ye wo le joo i la so-called hackers la account. Non-existent hackers. Mennu ye a loŋ ko a maŋ exist. But corruption, 2 million United States dollars. Ali a loŋ how many dollars, millions of dollars is in Gambia. Adama Barrow ye wo le joo, free of charge. I ye a tali dammaalu teema. Bari ɲiŋ ne bota Central Bank la kofa kono bii. Ka a samba the non-existent hackers la account. 2 million fucking dollars. Gambianolu, ali la bankoo be faa kaŋ ne. Ali taa, just think comme this is a joke. This information o ka bo naŋ daameŋ to. They sit and drink with Adama Barrow every day. They sit and drink with Adama Barrow la cronies every day. Because they are one of the loyalists to Adama Barrow. They think they are very loyal to Adama Barrow. Gambianolu, ali ye n taa, ali maŋ a taa ɲiŋ mu ali la haajoo le ti. I swear to the Holy Quran, they sit down and drink with Adama Barrow every day. Every day. Ɲiŋ niŋ Seku Umar Faye ɲolu, Seku Umar Faye ɲolu, Adama Barrow la Office of the President ɲaatiliŋo, Adama Barrow la kacaa dulaa to. Ɲinnu ka tara siiriŋ wo le to wulaarandiŋo. Adama Barrow la resident in State House. I ka tara siiriŋ wo le to, hataa la ka tara miŋ jamaa. Adama Barrow be kuma baa fo la. I be kuma baa fo la Adama Barrow ye. Na brother, sometimes if I pull out some records, some audios at that particular kacaa dulaa, Adama Barrow ka tara kuma folisiriŋo meŋ faŋ fo la, niŋ a ka kuma doolu faŋ fo, niŋ ite be wo dulaa to as a mature person, i be a fo la tooɲaa, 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 Gambia be faa kaŋ ne. Because we don't have a president. Kumoo doo ka bo a daa kono, niŋ i be je la, niŋ a be jele la. I ko niŋ i ka HTH maana, a ka jele la, a ye buloo timpe buloo kono. A ye tara silaŋo firi firi la. A taa ali be dii la, a be miŋ na. Ka a domorindi wo dulaa le to. Haa, nasoolu be kiraayi wo dulaa le to. Ɲankataŋolu be naa wo le to. Cuu caali. Tulu se cuu. I maŋ Adama Barrow je naturally, health wise, a la move, a la body la structures, aniŋ a ka move ɲaameŋ. I ka a loŋ the man is not even healthy. Talk to the psychologist, the human psychologist. Niŋ moo la, aniŋ ntolu la nuŋ to keebaalu faŋo wo soto. Ntolu la mama doo le be jee. I fully remember, Gambianolu faŋo, na Gambianolu kono, na nuŋ to keebaalu, they have that knowledge. I fully remember, mama doo le be jee, Ala maa neema niŋ kafari ke la a ye na. Aniŋ keebaa doo le naata a jiibee. I be siiriŋ na saatee to bentaŋo to teŋ Fooɲi. Musoolu be bo kaŋ naŋ gaadinoo to. Musu saba le, wo naani, wo luulu. Bari musu doo be i kono meŋ ye a loŋ ko konoo le be a la. A konoo menta baake fanaŋ nak. Wo paariŋo niŋ na, wo da granny be siiriŋ tumoo meŋ na, a ye musoolu je tumoo meŋ na, muŋ ne bota a daa kono? A ko, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Paa bii ye a ɲininkaa, na granny ye a ɲininkaa, a ko a ye muŋ ne be keeriŋ? A ko a ye ɲiŋ musoo, a ko a ye hombo kenseŋo le be taama kaŋ. A ye a loŋ, musoo ɲiŋ na nature ka muŋ ne tandi a la, a la appearance, a ka taama ɲaadii le, aniŋ a ka muŋ ne dii a la. A ye a tandi a la, a ko a ye ɲiŋ na waatoo banta le. A ye a fo a ye teŋ ne bentaŋo, nte silata wo paa bii la wo dulaa to from that particular moment. What happened? After 2, 3 days, musoo ɲiŋ ko konoo ye a maa. Nte a too fo la jaŋ because ŋa a loŋ ne, a bota suwo meŋ kono. Sutu si ɲaŋ na. Musoo ɲiŋ konoo ye a maa, i ye a samba sibaanoo lopitaanoo. I ko musoo ɲiŋ wuluuta jee, musoo ɲiŋ faata. A diŋo, after 2 days, musoo ɲiŋ faata. I was shocked. Wo paariŋo ye wo la nature le jiibee, a taamaɲaa, a la appearances, a la musoo ɲiŋ na appearance, a la nature ka muŋ ne tandi. So, Adama Barrow la picture niŋ a la taamaɲaa, ŋa meŋ jiibee wo dulaa to. I ye kutu baake Adama Barrow la. He's not healthy. I'm telling you. Na brother, ŋa i kumandi le nuŋ, you know. So, No, m pareeta silaŋ, nte, I'm done now. So, folks, m be daŋ na le jaŋ ne, waatoo te jee. Ditayaŋ si soto la jaŋ. Adama Barrow mansakundaa faata le. Gambia broke. Gambia baa be, Gambia la economy a faata le tak. Gambia la economy faata le. Ali too tu jee. National Assembly members, ali Adama Barrow impeach before Gambia la state coffer ɲiŋ be empty la. Niŋ ali maŋ a impeach, Gambia be faa la. Senegal le be labaŋ na Gambia taa la. Senegal le be labaŋ na Gambia bail out la. N na economy be taa la bankrupt, zero. Even the civil servant te i joo noo la. Sako the military, wo ka violence le naati jee. Gambia military, niŋ i ye a je polisoo, bii polisoo ka taa mobile suuɲaa la, ka taa waafi ka a la dimbaayaalu domorindi. M bee le be faariŋ. Not only the citizens are suffering. Adama Barrow kana siyaa ka a fo moolu ye ko Gambia la soojaroolu la joolaa faata le. Gambia la soojaroolu, polisoolu la joolaa faata le. Adama Barrow la joo bota naŋ from 250. Adama Barrow la joo, even National Assembly members olu maŋ a loŋ bii, a ka jelu le earn per month is more than 500,000. Niŋ a maŋ 1 million o sii. Adama Barrow ka meŋ soto bii, Gambia National Assembly member kiliŋ te jee meŋ ye a loŋ ko Adama Barrow ka jelu le earn per month. I maŋ a je i lafita National Assembly sol member la walla Sidi Njie ɲolu ka taa $1,600,000 soto. Alitolu soojaroolu, ali ka jelu le soto? Alitolu polisoolu, ali ka jelu le soto? Niŋ i ye a je bii polisoo be taa suuɲaaroo la, ali si a loŋ Gambia faata le. Polisoo meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka. Bari Gambia polisoolu be ɲaadii le? Even police IG aniŋ criminalolu be dookuwo la le. Ɲiŋ drogoolu meŋ be ka waafi wo dulaa to. Gambia la police keebaalu la, na security keebaalu, na NIA, na government officialolu, wolu le niŋ ɲiŋ drogue dealerlu be ka deal, ka taa ka drogo waafi bankoo kaŋ. Baa, niŋ i ye a je drogo buka muta noo bankoo kaŋ, muŋ ne ye a saabu? The local government and land, the land office, well, they are all criminal. M bi naa wo dulaa to le fanaŋ. Gambia la land office, Gambia diŋolu mennu bee be Gambia kono. Gambia la land office, wolu bee mu millionaire le ti. M bi naa wo diyaamoo naati la in the next coming days. M be a fo la i ka a ke ɲaadii le, i ka kodoo soto ɲaadii le. Aniŋ i ka wo moo wo moo je employ jee Gambia la land office bii, i bee niŋ i la own company le, mennu ye a loŋ ko mansakundaa la contract o itolu le ka a taa. Even Kiyan na stadium o walla Jarra la stadium o i ka meŋ build, another employee le be land office. Wo le taa mu wo company le ti. Wo le ka taa wo company, wo so-called subcontractor, wolu bee mu billionaire le ti. Niŋ i mu a mere employee ti land, local government and land office, Ministry of Land, local government and land, ite you are rich. N seleta i kaŋ ne, sila niŋ kunjaroo dunta jee, kisikisiroo ke naa. They are all criminal. Gambia la institutional reform niŋ wo keta Gambia. All. M be wo reveal la le saama. Ali tiloo to.